Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Syekh rahimakumullah. Sebagaimana nyang ka taulang-ulang dalam pelajaran tanyoe, suara yang menyangkut dengan ibadat geubagi lhée. Na nyang rafa, na nyang sir, na nyang jihar. Ka. Kemudian terjadi itu bak salat jamaah. Ahli sembahyang, sementara ureuëng nyoe mantong dum lam sembahyang masbuk, ka sering terjadi Al-Fatihah. Kheun laju Fatihah ramé-ramé, sementara bunoe sembahyang leuhô, peunduduek bacaan jih sir. Kemudian ka sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyang boleh lé tuan dan nyan suaranya pat tapeuduek nyan. Peue bak sir, peue bak jihar, hana mantong. Geutanyoe na salah pemakaian. Di teumpat sir ka roh jihar, di teumpat jihar ka roh rafa. Tamulai lé rafa. Rafa azan nyan na. Sehingga geuyue piléh ureuëng nyang tinggi suara. Makna tinggi nyan rayeuk, karena jameun hana mik. Kemudian jihar bak teumpat nyang tertentu. Selama hana mengganggu ureuëng laén. Nyang kayée nyan hana tabaca. Selama hana mengganggu ureuëng laén. Hana si seumayang malam nyang ka geuyue jihar, siat pih Fatihah, surat, takbir, intiqalat. Nyoe pat-pat nyang na tarasa keudroe, tapi hana lé meukeureuléng keupada ibarat kitab. Nyan peureulée peurayeuk su. Nyan keudroe teuh, nyan peureulée peurayeuk su. Ibarat kitab hana takalon lé. Jihar seulama hana meuganggu ureuëng laén. Ureuëng laén dua, seumayang teungeut. Ureuëng teungeut hana jipeukaru, keucuali ka tateupeue jih gohlom iseumayang watée dan watée ka rab abéh, baru jipeugoe. Jadi, efek daripada tapeurayeuk su geutanyoe bunoe na ureuëng seumayang, ka meuganggu ureuëng teungoh seumayang. Maka sebaik-baiknya geutanyoe beumeungerti mandum, bék payah geukomando lé oleh imam. Pat teumpat baca Fatihah lheueh seumayang. Pat teumpat meuseulaweuet lheueh seumayang. Bék payah imum komando. Peue tabaca lheueh seumayang? Tasbeh 33 goe. Tahmid 33 goe. Takbir 33 goe. Bék payah geukomando lé. Nyoe nyang jadi masalah inoe, ma mandum meuhajat keu komando, boh ka meungerti, boh hana meungerti. Adak ureuëng beuet sama sekali, teungku sama sekali, meunyoe hana Al-Fatihah hai keu jibeudôh ju. Fatihah pih hai keu, seulaweuet peue lom, tasbeh peue lom. Nyoe nyang payah tapeugadôh. Meunyoe ka sama-sama meungerti, hana peurlu keupada komando. Wirid masing-masing. Nyan kiban tamupakat. Boleh di satu tempat yang ka terjadi seumayang berjamaah, meurunoe. Jak eu teungku sidroe nyan neupeurunoe kamoe kiban cara seumayang jamaah. Pat nyang jeuet peurayeuk su, pat nyang han jeuet. Ka tabeuet mandum ureuëng nyang berjamaah bak teumpat nyan. Jadi teungku imum watée lheueh geuseumayang, geuwirid keudroe geuh, subhanallah, geumeuseulaweuet keudroe geuh, makmum pih meunan. Nyan barô asai han jeuet deungon teujadi jamaah bak saboh teumpat, ureuëng hana tabi peungeurtian, hana tapeubeuet, imum hana geukomando, akibat jih makmum pun hana wirid. Jadi seulamanya geutanyoe meuhajat keupada komando. Hasil daripada komando bunoe, peurayeuk su ramé-ramé mengganggu ureuëng seumayang. Huköm jih hareuem. Nyan jieu bansa boh nyan. Bunoe nyang geukeunong geuyue rafa azan. Beuet Ramadan, beuet Ramadan. Beuet lam puasa, kon beuet Ramadan. Hana geuyue rafa. Pat na saboh ayat ataupun hadis nyang geupeurayeuk su beuet Quran? Hana. Bahkan meunyoe bak lôn nyang gét beuet puasa nyan beuna teungku sidroe. Patôt tagaji, tagaji beuet. Karena ureuëng muda meunyoe kon watée nyan han item beuet. Nyang item beuet Quran watée nyan beuna teungku geupeurunoe, pat nyang salah. Bék ibeuet lagée galak droe, pakék mik lom. Poh 4 piôh nyang han ék pike sinan. Abéh tarawéh, ijak keudée mungken nak mita ié, tang seumayang tarawéh pih hana awaknyan. Iduek bak jameun jaga keudroe. Ieu jeuem ka poh 10 jak tajép kupi lé, jép kupi poh 11. Trok u masjid, meunasah cok mik peudeb poh 4 piôh. Lheueh nyan jipajoh bu jiéh. Seumayang bék lé suboh leuhô tan. Poh 4 asa ibeudôh. Nyang kan nuga payah tapeuduek. Kesalahan yang terjadi. Dan hana peue nak peugah bak ureuëng gampông. Soe-soe nyang tham ureuëng beuet bak mik dalam buleuen Ramadan, nyan ureuëng tham syiar ipeugah. Nyang na geuyue peulahé syiar dalam agama geutanyoe, salat berjamaah dasar dari fardu kifayah. Sunat muakkad hana meudaleh. Dasar dari fardu kifayah. Hanjeuet bak teumpat teutôp. Harus bak teumpat terbuka. Teukeudi na ureuëng musafir lewat, beugeuteupeue na jamaah di gampông nyan. Nyan baru selesai fardu kifayah. Hana syiar bak beuet bulan Ramadan. Meuraya-raya tu nan beuet salah. Na hadis saboh, "Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu tal'anu." Alangkah banyak orang membaca Quran, Quran diteunak ma jih ureuëng baca Quran nyan. Ék jeuet. Nyan keuh bacaan salah. Quran iteunak, teunak kan nyoe lagée nyan bahasa Arab kan? Nya. Lheueh nyan geutanyoe laén nyang ka deuh tadeungoe nyan, "Man ra'a minkum mungkaran." Sanggob tateugah, hana tateugah, dosa. Maka lôn ka lôn praktek, lôn lakée bi péng 50 ribée untuk piôh bék beuet di Mideuen Jok. Geuchik awai tapi. Geuchik jinoe hantom lé geuchik barô. Aléh na beuet, aléh na beuet mantong. 3 thon, lhée peuet thon berjalan, hana ibeuet lé ju. Awai watée gunci tong mik, iproh. Ya, aneuk muda. Hana kon teungoh lôn meu'en badminton malam watée teuga lôn mantong watée nyan, teuma pikeran. Ka lhée droe disambong-sambong beuet, mandum salah, lam pageue mandum. Lôn kheun bak awak nyoe ka cijak lé meunasah ka tanyong 50 ribée lôn bi péng teumalam, piôh beuet kon untuk beuet. Seungab laju. Péng-péng hana deh cok, dan deh cok ka korban kan. Menyangkut di masjid-masjid, até ureuëng ka jak salat di masjid, sigohlom watée ipasang tip beuet ubé raya meusu, nyan pat tapeuduek. Kasét nyan dalam pandangan hukum ibadat pat iduek kan. Hareuem, makruh, sunat, mubah. Ya, kiban? Yang jelas dalam agama hana geuyue puta kasét sebelum azan. Hék takalon ayat hadis ibarat kitab hana. Nyang na geuyue ajak ureuëng untuk salat berjamaah dengan azan. Dan dengan kasét nyan hana hase sapeue pih. Bahkan yoh buet-buet lôn jameun galak that lôn peuduek kasét nyan di dayah untuk pugoe aneuk miet dayah. Abu Wahab almarhum, Abu Jeunieb geukheun, nyan peuduek kasét bak meuseujid nyan peukaru goe ibadat. Watée nyan ilôn keubeutulan loudspeaker dicong bak kuini. Beurati ka lam meuseujid. Lôn jaweueb, nyan bék meudaleh keu Meuseujid Raya Samalanga. Karena di Samalanga, di Meuseujid Raya kan lam meuseujid loudspeaker dicong bak kuini. Nyan jaweueb kon meukeuleuh mantong. Ha. Meunyoe deungon taputa kaset nyan meuganggu ureuëng teungeut, nyan na ureuëng keuneuk seumayang sunat duha dan macam-macam. Hai, meunyoe karab azan kan mantong duha ka akhé. Nyan ka itamong lam hareuem. Ata bunoe. Jihar suara bak teumpat nyang hana geuyue, meunyoe bisa mengganggu ureuëng laén, haram huköm jih. Meunyoe ureuëng beuet nyan na laén bacut. Nyoe umum jih kaset. Hana umpat. Karena sautun aradun yang kerit, yang namanya suara satu sifat yang begitu tapeuteubiet, abéh. Hana hasil sapeue jih nyan. Rekaman kon suara asli lé, hana geubi phala abéh. Hai, meunyoe takira ngon taceumarot kon göt nyan kan. Karena nyang taputa nyan ayat-ayat Quran. Tapi beutateupeue tanyoe nyan ata hana geuyue. Timoh pikeran daripada ureuëng-ureuëng, nyan meu-eu teuk. Ban ka saboh meuseujid na suara ureuëng beuet, meuseujid laén hana, meurasa Oma, kureueng that tanyoe hana syiar. Keudeh, keudeh bom mandum. Bak syiar mandum. Ka keuh ban saboh nyan tadeungoe ka ureuëng beuet. Nyang penting beugeutanyoe teupeu geuajak ureuëng untuk salat berjamaah dengan azan. Maka lheueh azan tapreh sekedar untuk salat qabliyah. Ureuëng nyang peurintah agama geutanyoe geuyue bersiap sedia gohlom itamong watée. Jeuem ka na sapo-sapo. Leuhô 12:30 meuseujid. Nyan poh 12 lewat 15 geutanyoe ka tamanoe, ka tatueng ie seumayang, ka tasôk bajée menuju kepada tempat salat berjamaah. Makanya lheueh azan seumayang qabliyah langsung kamat. Karena ureuëng ka siap. Itanyoe ureuëng hana siap. Ka azan mantong, nyang meukat, meukat saat teuk ilée kan. Nyang seumeubeuet bék lé keu gob, peutrok bak matan bacut teuk ilée. Keterbiasaan lagée nyan. Sehingga geubi pahala paling rayeuk kan. Meunyoe ureuëng deungoe bang ka trok lam meuseujid, buleuen, peue bintang. Ureuëng deungoe bang gohlom trok, ka trok, ka trok mata uroe. Geudeungoe azan gobnyan ka lam masjid, berarti ka awai siap, nyan lagée cahya mata uroe geubi uroe akhirat. Ureuëng deungoe azan mantong di luwa gohlom trok keunoe, nyan lagée cahya buleuen. Ureuëng deungoe azan mantong di rumoh, nyan meukleb-kleb, meuklib-klib lagée bintang. Nyan. Nah, ka habéh, ya. Jadi, mana bu kesimpulan nyang ka tapeugah nyoe, ka keuh uroe nyoe ju bék lé pudeb tiep inan seumeujid mah, kita bah beuna na. Ya. Nyan tugas umara. Tugas geutanyoe bri kesimpulan surah. Untuk boh nyan han ék lé tanyoe, meunyoe ék bak droe masing-masing lé. Untuk droe baru keu ureuëng laén, meunyoe na keukuatan daripada geutanyoe untuk tateugah. Nyoe keuh karena hana meu-eu peugah, kadang ladôm han geujeuet peugah. Ilôn, oh, lagée nyang lôn teupeue lôn peugah laju. Keu tindak lanjut nyan hana lé tugaih tanyoe. Ya. Kan nyoe ureuëng nyoe ka geudeungoe keusimpulan nyoe ureuëng-ureuëng mat masjid kan. Ureuëng presiden masjid kan berwenang di masjid untuk mencegah hal-hal nyang han jeuet keu ibadat pun mak rugoe listrik dak bayeue nyang habéh pajoh lé jih. Mengenai dengan geubaca Fatihah lé Teungku Imum lé seumayang bunoe, nyoe meunurot geutanyoe ka biasa, teumasok ulôn tuan, bagi geutanyoe masbuk, lôn kalon sang hana jeuet keu saboh keuhalangan, tingkat geubaca Fatihah dan seulaweuet. Teutapi beda dengan geu ureuëng lheueh seumayang geujak duek geupeugah haba geumeukhém-khém. Itu sangat mengganggu bagi geutanyoe seumayang. Tapi meunyoe tingkat baca Fatihah dan seulaweuet lôn kalon hana. Nyan kiban cara? Nyang pertanyaan bunoe kon sekedar baca Fatihah, na mi Al-Fatihah bak mi, kemudian baca Fatihah rayeuk lom bak mi, seulaweuet lom bak mi, nyan terganggu. Ya, tapi lôn hana terganggu begitu. Bék, kon droeneuh geupeutimang sidroe. Secara umum. Hanjeuet. Yang namanya suara rayeuk tetap terganggu. Tapi bèk ka teujadi lagèe mandum, teumasok meuseujid nyoe. Teumasok meuseujid nyoe. Le ti jamaah nyang masbuk tinoe. Ya. Tapi lôn rasa hana saboh gangguan. Hana soe protes nyang geujeue. Oh, hana soe protes, ya, mungkin nyan lagèe nyan. Jadi, meunyoe ka mupakat, ya, watèe keuneuk seumayang, ya, peugah ilèe, nyoe eunteuk lheueh seumayang, ya, komando Al-Fatihah hana lé, bak mic bisa mengganggu ureueng laén. Maséng-maséng baca keudroe. Lheueh baca Al-Fatihah, teuseubeh bunoe 33 geu. Nyan meuseulaweuet. Nyan barô jeuet. Nyan meunan lé. Ya. Lagèe nyang tajak bu. Menyangkut dengan yang Abu sampaikan, yaitu tentang pertanyaan nyang ka u likot, lan ulôn tuan nyang tanyong, nyang disinan peureulèe untuk keujelasan, apabila ta'arud disinan Syekh Ramli dengan Syekh Khatib Syarbaini bak masalah takbir intiqalah. Nyang pertanyaan disinan, jeuet ta-amai kedua-duanya ataupun toh nyang kuat? Nyan saboh. Nyang keudua, teuntang masalah wali nikah. Wali nikah geusyaratkan beubèk pasék. Ya, jadi dikala gobnyan ka geutaubat, sama deungon sifeuet fasék nyan ka gadôh. Nyan nyoe meunan. Jadi nyang peurtanyaan, ureueng nyang pasék, peu kheueh na saboh keuwajéban oleh kadhi atau KUA uroe nyoe geupeutaubat ureueng nyan dan jeuet geupeunikah lé ureueng nyan, atau deungon sendirinya kareuna gobnyan meusifeuet deungon pasék langsong geucok tindakan lé KUA kareuna droeneuh pasék lôn wali nikah? Peue jeuet lagèe nyan? Mohon penjelasan daripada Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meunyoe antara Khatib dengan Muhammad Ramli, kuat Muhammad Ramli. Maka nyang kuat di setiap takbir intiqalat nyang geujihar oleh imum beuna niet nyang beutôi. Nyang keudua, masalah wali pasék, nyan hanjeuet lé KUA geureubot hak wali laju. Geupeurunoe ilèe, nyoe droeneuh sibagai wali kareuna hana neuseumayang, hanjeuet neudong keu wali uroe nyoe. Solusi jih neutaubat. Meunyoe droeneuh beuseudia. Meunyoe beuseudia, geupeugah syarat-syarat taubat, ka geuakui mandum, jeuet peunikah uroe nyan laju. Kareuna jeuet halan beda deungon saksi. Saksi payah karantina sithon lheueh taubat. Geukalon, geupeurhatikan na keumbali lom keupada buet pasék ataupun hana. Meunyoe wali geubri keumudahan bacut. Jeuet peunikah halan kheun. Halan nyang keuh lheueh taubat peunikah laju. Hanjeuet geujak paksa reubot hak gob. Jinoe na saboh sikap nyang ka geupeubuet lé Walid Nu di Samalanga, ureueng-ureueng nyang jak wakilah nikah bak gobnyan, meunyoe wali kira-kira jeuet tapakèk, han beuadé seadé-adénya pane teuma inoe kan. Han geutem teurimong wakilah. Keupeue cit kah? Ka aneuk-aneuk mantong, hai Walid kan wajar geuthot kan, hai adék di bawah umur. Geupeurunoe. Na nyang dikeue lôn sigoe, meunyoe lôn han lôn jeuet tapi. Han lôn jeuet, tapi Walid na khas droe geuthot laju. Geupeurunoe. Kheun, ka kheun. Lôn peunikah keu droeneuh, aneuk inong lôn, geuseubut nama inan deungon jeulamé 16 manyam méuh. Hana beutôi lom, kheun lom. Watèe ka beutôi, kheun. Ho linto, mat jaroe. Jadi, payah tapeurunoe ureueng nak teubiasa. Jadi bunoe geureubot nyan di KUA. Droeneuh pasék bah lôn meunikah mantong. Hanjeuet nyan. Meunyoe han geutem baru. Ya, jadi solusi ini harus diajar. Wali ka sampai jeuet, peutobat ilèe phon ka hana jeuet tapeurunoe. Ya, demikian. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Tuan Mulia, Abu dan seluruh pengajian. Tuan keuneuk tanyong menyangkut ngon soe leubeh aula doa nyang tabaca sidroe teuh deungon doa nyang terpimpin. Itu satu. Yang kedua, Tuan hadis ka tuwoe, dua boh teumpat nyang cukup makbul doa. Yang pertama, likot sembahyang peureulée, dan yang kedua, bak teungoh malam sunyi. Nyan mohon Abu penjelasan nyangkot ngon doa bunoe. Demikian, terima kasih. Meunyoe tameudoa sidroe teuh, ka kheueh sidroe teuh. Meunyoe ramé, doa geutanyoe sidroe geukheun amin lé ureuëng ramé. Makna amin kan istajib, ya Allah. Karena isim fi'il amar nyan hana geukheun lé makna, geukheun amin mantong. Neuteurimong, ya Allah, neuteurimong, ya Allah. Jadi, ka le-le ureuëng kheun neuteurimong, ya Allah, mungkin salah sidroe lam kawan ramé nyan na nyang aulia kheun, meunyoe 40. Meunyoe 40 droe na aulia. Makna aulia inan ureuëng nyang ka toe deungon Allah, dan sifat aulia nyoe bisa berpindah-pindah. Bak saat nyoe sinoe, bak saat jih ka keu ureuëng laén. Jadi leubeh aula baca doa nyang geupimpin. Cuma nyang masalah bunoe tanyoe dibeudôh lom inan. Keupeue geupakée mic? Sedangkan ureuëng ilikot 10 droe. Nyoe saboh seumeujid nyoe ureuëng trok keudeh jeuet. Karena sunat kheun amin apabila deuh geudeungoe bacaan Teungku Imum tamayus. Deuh geudeungoe secara terbiza, bék meungom-ngom. Karena ubit lôn jameun ngom-ngom baca doa. Slim. Ujong deuh. Nyan ilikot hana mampu jak kheun amin nyan. Ngom-ngom tak malun nyan. Cuma kadar geujihar nyan ubé deuh ulikot. Di ureuëng nyang hana deuh ilikot, geumeudoa keudroe. Nyan, meunyoe ka teubeuet ka selesai masalah. Hana mic, i kamoe hana deuh, hana deuh meudoa keudroe. Nyang deuh kheun amin. Thèb geuatoe lam kitab. Hana nyang jipakée mic watée meudoa, na deuh ulikot, hana. Bahkan nyoe ingat, hana soe peugah kadang, khutubah pakée mic, meunyoe su teungku khatib han deuh watée baca rukon keu 40 droe ureuëng han sah Jumat. Geutat leuga surah nyan, tapi mungkin na nyang na watée nyan, na nyang hana. Maka teuulang lom. Pakée mic bak rukon khutubah, meunyoe su teungku imum hana udeb mic, han deuh keu 40 droe ureuëng ahli Jumat, han sah Jumat. Karena pakée mic termasuk bid'ah di dalam masjid. Na kitab bak lôn, cuma gura bacut, salah sidroe ulama tuha nyang ka meuninggai, Abi Pasi. Kon Abi Pasi jih, jih paya. Nyoe hana paya. Abi Pasi Kule Batée. Na kitab agak nyan, termasuk helm nyan bid'ah. Ha, pike tu. Pajan ka geukarang kitab, pajan helm. Nyang keu ulama nyang karang kitab jameun kan reutak geutanyoe. Ureuëng nyang ka trok tingkat makrifah, até ka gleh, deuh kalon bak Lauh Mahfuz apa yang akan terjadi 10, 20, 30 thon yang akan datang. Geutuléh. Nyoe peureulée jeuet lôn bagi. Ilôn geujok lé Abi. Lôn kopi. Nah, maka salah saboh masjid di Kule di Batée jinoe hana pakée mic masa Abi sampai masa jinoe. Jinoe ka berperan panitia. Panitia juhala kan? Hai panitia masjid kan pemborong. Ibeuet bék ilée kitab alih ba tan kadang. Kana péng, geuboh lah ketua panitia masjid. Ka dirong-rong inoe. Inoe pakée mic. Trok an cuco Abi Pasi, Abi Pasi kan paya, bak lôn jak tanyong kiban. Droeneuh meunyoe ék neupeutheun ata Abi keubah, neupeutheun. Meunyoe ék mundur daripada pengurus masjid, droeneuh hana salah ngon Abi. Awak nyoe peue peubuet, peubuet aju. Nyan ata saat nyoe bak dua. Suara khatib, meunyoe teukeudi tapeulon mic han deuh untuk 40 droe ureuëng, han sah Jumat. Karena su melalui alat hana kira. Na teuingat surah ka lheueh lôn peugah sabe. Nyang meutuléh lam kitab hana mic. Nyang na Ureuëng nyang hana peudong Jumaat di gampông geuhnyan wajéb geujak ho-ho nyang deuh suara azan. Nyan kon gét ingat. Geuteukeudi tiek hinan, na sidroe ureuëng di pucak bukét rumoh. Watée azan hinoe bak teumpat Jumaat, deuh geudeungoe. Teukeudi bak saré han deuh, hana wajéb jak. Karena nyang deuh bunoe suara imé lé angén. Karena hana mic jameun. Nyan suara imé lé angén lam kitab tapeurhot keu mic jinoe. Berarti ka hana muktabar su nyang deuh di pucak bukét karena dimé lé angén. Sidroe ureuëng teuk lam urông rumoh. Han deuh watée geubang di masjid. Sikira bak saré deuh, wajéb jak. Jadi, apa yang terjadi jinoe nyan ka na lam kitab, cuma hana langsung. Lagée bayi tabung, na lam kitab Mahli, tapi hana tabung inan. Nyan surah saat nyoe, suara dimé lé angén. Jinoe ka na alat, ka ipeugét. Kheun mic saban cit. Berarti bunoe suara imé lé angén hana muktabar, ureuëng pakai mic deuh su, sikira hana mic han deuh, nyang muktabar hinan 40 ilée ahli Jumaat. Han sah Jumaat. Jadi payah ceukak bacut. Nyang keujeuet bék brek trép-trép that nyang pidato khutbah han ék neumeusu watée rukon tu. Ha, meu-em-em mantong, meu 10 minét ka jeuet. Nyang beutrép seumayang, nyan payah peugah perubahan cit. Bék watée seumayang kulhu deungon inna a'taina. Beubiasa, pura, hana meurupu pih lôn. Sabbihis deungon hal ata, meunyoe hana Jumaat deungon munafikun. Khutubah neupeupaneuk bacut. Ata takonfirm ureuëng dum, maka peugah inan fadilat-fadilat mantong, nyoe ka itamong budu mulod, peugah keubeulihan, bacut mantong, bék jak peugah seujarah maulid inan. Nyan singoh lakée watée, ada kala peugah bak imum syik, nyoe lheueh Jumaat bi watée keu lôn 2 jeuem keuneuk pidato. Meunyoe na ureuëng ka na, hana ka keuneuk pidato sidroe inan. Nyang keu he tu. Hana. Ya. Ya Allah Taala, sigohlom peujeuet alam dan langét dan donya nyoe, na pernah neukheun, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala." Nyan bak soe geukheun? Jadi, óh lheueh geupeujeuet geutanyoe manusia nyoe, pakon nyang na nyang hana beriman? Watée nyan kon mandum geuseuôt nyoe. Nyoe jinoe óh ka geupeuduek roh nyan bak geutanyoe manusia, na seubahagian beriman, na seubahagian hana beriman. Nyan pakon? Nan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lheueh geupeugét Nabi Allah Adam lé Allah Taala, seluruh roh geutanyoe aneuëk cucoe Nabi Adam geupasoe lam keuieng Nabi Adam, geukheun alam roh. Nyoe istilah awak medis jinoe sperma. Watée Nabiullah Adam aléh geuék haji, aléh geuseutôt nèk Hawa trok bak bumoe Arafah. Geuruwah teuk mandum lé Allah atra lam keuieng meunoe. Aléh na geuleueng plastik, aléh na sperma geuruwah inan. Nyang keu watée nyan geutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Lôn nyoe, nyoe Po gata? Mandum jaweueb, "Bala." Nyoe. Nyang hinan le that iktirad, iktirad. Kibai jaweueb lidah gohlom na. Nyan hana peureulée jeulaih inoe baca keudroe nyan. Dudoe pakon óh ka jeuet keu manusia na nyang beriman, na nyang hana beriman. Uroe jih ka teumaku mandum. Nyan keuh karena Allah geuciptakan geutanyoe na nyang mukmin, na nyang kafir. Hingga Allah leubeh that brat beungéh keupada ureuëng kafé kareuna uroe jih ka meungaku, uroe nyoe pakon hana meungaku. Cuma lam tauhid, han jeuet that tapeugah nyan brok zan keu Allah Taala. Maka beugét muphom surah "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun". Allah menjadikan kamu dan menjadikan barang yang kamu kerja. Geutanyoe geucipta lé Allah, buet geutanyoe geucipta lé Allah, teutapi nyang peubuet kon Allah. Nyoe nyang jareueng ureuëng muphom. Tapeugah buet Allah mandum han jeuet. Tapeugah buet geutanyoe mandum han jeuet. Kareuna meunyoe buet Allah mandum rhot keu Jabariyah. Kon. Nyoe. Jabariyah ngon Qadariyah. Meunyoe geutanyoe mandum hana roh Allah, nyan Qadariyah. Allah mandum hana roh geutanyoe, Jabariyah. Ahlus Sunnah wal Jamaah jiteubiet tawassut di teungoh-teungoh antara Jabariyah dan Qadariyah. Geutamsilkan lagée produk susu dalam tuboh manusia dan binatang. Yakhruju min baini farsin wa damin labanan khalisan saigan lisyaribin. Susu jiteubiet dalam tuboh geutanyoe dan meunan cit binatang di antara eumpung, ék dan darah. Susu suci, darah dan ék najis. Ahlus Sunnah wal Jamaah beutôi, Jabariyah dan Qadariyah salah. Lheueh geupeujeuet geutanyoe lé Allah, geupeujeuet buet. Teumasok buet bunoe ucapan. Ucapan bala nyan Allah nyang peugét. Óh rayeuk geutanyoe taingkar, han taakui Allah sebagai Tuhan. Ingkar geutanyoe nyang peujeuet Allah, tapi nyang melaksanakan ingkaran tersebut bukan Allah. Nyan baki. Nyang ka abéh, ka abéh gaih bak peugah. Cuma fahimtum ngon hana fahimtum, ha, tok ma. Peugah sigoe teuk lé. Ilôn ingin beuphom mandum, bék muphom lôn, lôn ka sép muphom. Ka treb that ka teupeue muphom. Nyan bah tauhid. Nyoe hana muphom nyan meugawa bang tobo nyan laju. Allah geubri keu geutanyoe kasbu wal ikhtiar. Lheueh geupeugah syeuruga nuraka, geupeugah iman kufur. Ka meungerti geutanyoe, meunyoe iman keudeh, kufur keudeh. Geubri hak miléh. Lagée pemilu cit, na hak memilih. Nyan hinan nyang beungéh Allah meunyoe salah piléh. Nyoe tapiléh iman, ridha Allah, tapiléh kufur, hana ridha Allah. Hana lé meudaleh keu Allah. Allah selesai tugas menjadikan iman dan kufur, menjadikan surga dan nuraka. Ikah piléh, nyan kheun kasbu wal ikhtiar. Nyan hak geutanyoe. Tapiléh nyang gét, ridha Allah, tapiléh nyang hana gét. Nyan bak piléh nyan hana roh Allah lé. Ka geuyue. Hai meunyoe geupiléh keudroe lom, saban deungon Jokowi jak cot droe Jokowi nyan. Kiban, na pertanyaan, nyoe hana muphom tapeugah lom. Ateueh nyan tapi, ateueh ata nyoe lé, beugok muphom. Nyan kita ubit teungku. Phon tabeuet ka jeuet nyan ilée. Untung baik, untung jahat dari Allah. Óh watée ka tabeuet kitab rayeuk, geupeugah teuk hal untung baik geupeugah lé Allah. Di syeuruga bunoe. Iman. Untung jahat, nuraka, kufur. Keu geutanyoe geuyue piléh, nyan hana lam kitab nyan. Hai. Nyoe kan? Nyan keuh. Maka han sép meunan beuet. Keu phon taibadat, kareuna geutanyoe mantong ubit, ka jeuet nyan ilée, tauhid. Peue uroe nan kitab nyan? Masaila. Ka jeuet nyan. Maka hana piôh-piôh beuet, minal lahdi ilallah. Ka salah lom. Minal mahdi ilal lahdi. Allah geupeujeuet geutanyoe dan geupeujeuet buet geutanyoe. Jadi, fungsi atau tugas Allah, nyan tugas kheun mantong na leubeh nyan, tapi kon pane tugas Allah. Meunyoe tugas kan soe nyang peutugas nyan. Bèk jadi. Geupeujeuet geutanyoe dan geupeujeuet buet. Meunyoe peujeuet geutanyoe ka muphom mandum. Nyan nyang gabuek bak peugét buet dan peubuet buet. Nyang peugét buet tanyoe Allah. Nyoe miseue lôn grak kitab. Nyoe soe peugét grak bak lôn? Allah. Tapi nyang grak nyan neusambong laju. Pane Allah jak grak? Nyan keuh. Jadi, Allah geubri keukuatan bak lôn kasbu wal ikhtiar untuk memilih antara grak nyang ka peugét bak lôn di Allah, peue lôn grak kitab, peue lôn grak peue laén. Meunyoe lôn grak arak nyang lôn jép, ka salah. Lôn grak kitab. Gét. Jadi, nyang geubri keu geutanyoe kon khalqu wal ijad, kon menciptakan. Kasbu wal ikhtiar, usaha. Nyang khalqu wal ijad, nyang cipta adalah Allah. Jadi, geubri pahala, geubri siksa ateueh kasbu wal ikhtiar nyang geuboh lé Allah bak geutanyoe. Nyan na pertanyaan lom, nyang kasbu wal ikhtiar kan bikinan Allah nya. Nyang iktisab soe nya nyang kon. Ikhtiar soe nya nyang kon Allah lé. Adak tabalek-balek meunyoe ka muphom jeuet keudroe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Abu yang mulia, ingin lôn tuan tanyong, di mana sering geutanyoe watée taseumayang suboh membacakan kunut. Tapi dikala fa innaka taqdi wa la yuqda dikecilkan suaranya. Dan apabila dibesarkan suaranya, peue jeuet taseuôt lé geutanyoe amin ataupun na doa nyang laén? Kemudian, bagi ureuëng nyang hana seuôt, amin pih hana geukheun. Tingkat wa sallallahu eunteuk geukheun lé teungku imum hana geuseuôt amin lé gobnyan. Kiban sanksi bagi gobnyan, na keukurangan pahala ataupun tidak? Kemudian, yang kedua, Bu, dikala geutanyoe sembahyang jenazah, dibagikan doa untuk anak kecil nyang ubeut. Nyang geuibarat watée takalon, "Allahumma ij'alhu farata li abaihi." Cuma tanyoe hana takheun doa nyan, tapeujeuet ju mandum ngon "Allahummaghfir lahu." Pakiban seumayang janazah geutanyoe, na membawaki keukurangan ataupun hana? Inan keumantong Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kitab, "Wa yajharul imamu bil kunuti." Menjihar oleh imam dengan kunut. Yang musamma kunut dari Allahummahdini sampai astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi nyan jihar mandum lé imum. Praktek di lapangan menyalahi dengan ibarat kitab. Geubaca fa innaka taqdi u likot, seuôt amin, trok keunan kheun keudroe maséng-maséng. Ladôm bak wa sallallahu geujihar lom, ladôm hana. Nyang beutôi, teungku imum geujihar mandum. Di makmum watée Allahummahdina, trok bak fa innaka taqdi geukheun amin. Trok bak fa innaka taqdi nyang lé teungku imum mantong geujihar, nyan lhée macam di makmum. Geukheun keudroe jeuet, geukheun amin jeuet, geukheun bala wa ana ala dzalika minasy syahidin pih jeuet. Trok keudeh bak seulaweuet, meunyoe ka geujihar lé teungku imum, kheun amin mantong, meunyoe hana geujihar, baca keudroe. Pulang tanya ketua. Ya? Aneuk miet, seumayang jenazah aneuk miet. Allahummaghfir lahu. Seumayang jenazah keu aneuk miet, meunyoe jeuet, Allahummaj'alhu faratan, takheun leubeh sempurna. Meunyoe hana jeuet, tatarah aju Allahummaghfir lahu. Kureueng sempurna. Hana arahan doa yang khusus kepada budak bunoe. Jeuet keu ureuëng preh dua ibu bapak dan sebagainya. Sah seumayang tapi kureueng sempurna. Preh, preh. Preh. Sallallahu ala Muhammad.